Í kvöld á stöðu 2 Bara vatni leik ekki fram á búð, maður hefur séð það allt of Lögð verður loka hönd á baðherbyggið hjá Huldu og Gassa og það gengur á ýmsu á lokasprettinum Ég vil eitthvað þetta máta og þetta feeling, sko Ok, ekki hér Ok Gassi vill klæða nokkra veggi með hvítu gleri Gulli, það til 100% þetta ekki hér 165 Þetta ekki hér Og það meir en að segja það Og verður hún að bíl hérna leiði? Nei Og það vill smelt jóla Já Gulli byggir í kvöld klukkan 20.10 Stöðvö margvaldskemmtilegri í 30 ár Markastagar í Bíkó Vörur á stórlækkuðu verði Frá 50 krónum Bíkó